Dzień dobry. W pewnym niewysokim budynku jeździł sobie dźwig, potocznie zwany oczywiście windą. Był to dźwig szpitalny z dużą i pojemną kabiną i jak na takie dźwigi szpitalne przystało, posiadał drzwi automatyczne. Ale pewnego dnia ten dźwig przestał otwierać te drzwi, a przynajmniej przestał otwierać je w niektórych przypadkach. Otwierał, kiedy przyjeżdżał na jakieś piętro z piętra innego, ale jeżeli już bezczynnie stał za drzwiami zamkniętymi i ktoś chciał wcisnąć przycisk, żeby się otworzyły, bo chciał wsiąść do tej windy, no to się nie otwierały. Natomiast pewnego innego dnia znów zaczął je otwierać. I tą historię chciałbym tutaj pokazać, jak do tego doszło, że znów te drzwi zaczęły pracować tak jak powinny. Ale najpierw zobaczmy dokładnie, czym objawiała się ta usterka. Kabina jest teraz wezwana i po przyjechaniu powinna otworzyć drzwi. Do przyjazdu jeszcze chwila minie. Zwalnia. Drzwi zamyka i stoi teraz za drzwiami. Łatwo to poznać po tym, że świecą się strzałki, ponieważ gdyby tylko pojechała, od razu by zgasły. Ponowne wezwanie powinno otworzyć drzwi. Tak się niestety nie dzieje. Jedyna metoda na otwarcie drzwi to pojechanie windą na dowolne inne piętro i wrócenie tutaj z powrotem. A dlaczego tak się dzieje, będziemy dopiero szukać. Dźwig stoi na piętrze, nie otwiera drzwi. Zero reakcji. Tablica przekaźnikowa i tablica stycznikowa dźwigu. W tym momencie dźwig stoi na przystanku. Na przystanku, już mówię, górnym. Ostrość na styki zrobimy, zgadza się? Dokładnie. Dźwig stoi na przystanku. Przejdę na manualną ostrość, będzie nam łatwiej. Dźwig stoi na przystanku górnym i zasterujmy sobie go teraz na przykład na poprzedni przystanek. Jedzie. Powinien otworzyć teraz drzwi. Widzimy pracujący stycznik otwierania drzwi, to jest ten stycznik 211O. Niestety na tym egzemplarzu sam sterownik drzwi został zastąpiony elektronicznym, ale z tego co zaobserwowałem, jedyne modyfikacje są na dachu kabiny. Tutaj w tablicy jest tak jak było. W tym momencie jedziemy w górę. Znów otwiera drzwi, ponieważ jest po dojechaniu. Musimy poczekać, aż się drzwi zamkną. Drzwi się zamknęły, nie wiem czy to dobrze widać na filmie. Stycznik otwierania odpadł. Załączył nam się stycznik zamkniętych drzwi. Może jednak przejdę na automatyczną ostrość. No nie, za dużo drzwi się kolidują tutaj. No, inaczej. W ten sposób będzie prościej. O właśnie, krzesło obroni nam widok. Pozostało wrzucić nam wezwanie. Wezwanie potrzebujemy zrobić
Ostatnie piętro mamy tylko wezwanie w dół, 503, 4. Tak. I co się dzieje? Z jakiegoś powodu pojechała niżej. A to znaczy, że ktoś ją musiał wezwać. Dobrze, winda wraca na górę. Więc po zamknięciu się drzwi powtórzymy eksperyment. Łamany dzyndzel tutaj trochę nie pomaga. Tak, w tym momencie mamy drzwi zamknięte. Wciskamy jeszcze raz wezwanie. I co się dzieje? Nie dzieje się nic. Sterowanie niestety w tym momencie ma totalnie w życiu fakt, że zaistniało wezwanie na tym piętrze, na którym aktualnie dźwig stoi. Teoretycznie, gdybyśmy pomogli przekaźnikom otworzyć drzwi, czyli potrzebujemy zlokalizować przekaźnik 589 znajdujący się tutaj, on powinien zostać wzbudzony faktem, że jest wezwanie na piętrze, na którym kabina obecnie stoi. Nie wzbudził się, więc być może gdzieś w jego obwodzie jest teraz przerwa. Jeżeli go zasterujemy, drzwi powinny się otworzyć, a wezwanie zostało skasowane. Czy drzwi się otwarły? Mam potwierdzenie z dołu, że drzwi się otwarły. Podsumowując, nasz dźwig nie otwiera drzwi na piętrze, na którym stoi za zamkniętymi drzwiami po wciśnięciu wezwania na to piętro. Czyli powiedzmy winda jest za drzwiami, przychodzi pacjent, wciska przycisk wezwania. Drzwi się powinny otworzyć, tak się nie dzieje. Wezwanie zostanie skasowane faktem otwarcia się drzwi, bo tak jest to zaprojektowane. I ręczne wciśnięcie przekaźnika otwierania drzwi spowodowało ich otwarcie i skasowanie wezwania. Czyli usterka będzie gdzieś w obwodzie cewki tegoż oto przekaźnika. Tutaj mamy ujęcie na wciągarkę. Druga kamera pokazuje nam wejście do dźwigu na 4. przystanku i ostatnim, górnym zresztą. I jeszcze raz pokażemy, co się dzieje. Najpierw wyślijmy nasz dźwig, a niech będzie nawet na sam dół i na samą górę. Przecież widać, zatrzymuje się po drodze. Nie wiadomo po co. To niestety może chwilę potrwać. W tym momencie nasz dźwig znajduje się na ostatnim przystanku i zrobimy wezwanie gdzieś niżej. W tym momencie jedzie. Tak, ładnie zwalnia. I powinno otworzyć się drzwi, co w maszynowni możemy rozpoznać po wzbudzonym styczniku otwierania drzwi i odzbudzonym styczniku 481. Zresztą również 485, czyli styczniki zamknięcia drzwi. Wzbudzone, kiedy drzwi są zamknięte. O, właśnie teraz drzwi się zamknęły. Styczniki się wzbudziły, mówiąc przekaźnikom, że się drzwi zamknęły i możemy teraz dać ponownie wezwanie. Powinno to być na drugiej kamerze widoczne, że zapali się teraz przycisk wezwania tam na korytarzu, na ścianie. Dźwig dojeżdża
Po raz kolejny otwiera nam drzwi. I tamta kamera powinna to perfekcyjnie ujmować. Tak, poczekajmy, niech te drzwi się dobrze zamkną. Zakładam, że już są zamknięte, bo tak podpowiadają mi styczniki. Ponieważ jestem w maszynowni, to po raz kolejny wcisnę wezwanie na tym przystanku, na którym jest teraz winda. Nad nią powinny świecić się strzałki kierunkowe, co tym bardziej dowodzi, że stoi na tym piętrze. I jeszcze raz dajemy wezwanie. Lampka na ścianie winna się zapalić, a drzwi się obraziły. Proszę bardzo, nie chcą się otworzyć. Spróbujmy otworzyć je ręcznie przekaźnikiem 589. Jest to przekaźnik, którego wzbudzenie powoduje otwarcie się drzwi. Drzwi teraz powinny się otworzyć. Oprócz tego powinien gdzieś tutaj znaleźć się odpowiedni przekaźnik, którego odpadnięcie spowoduje zamykanie się drzwi, ponieważ to jest przekaźnik kontroli czasu otwierania. Teraz mamy 591S, to jest przekaźnik zamykania drzwi. Jeszcze raz je spróbujmy otworzyć. Widzimy pracę naszych przekaźników. Gdzieś mi się tu może lewą ręką uda wygrzebać stronę schematu z tymi właśnie przekaźnikami, żeby to mniej więcej pokazać, o co chodzi. O, jest. Schemat też swoje latka ma. Dajmy trochę zbliżenia i ostrości. I mamy tutaj następujące przekaźniki. 591 O i S oczywiście powtarzają nam fakt otwierania i zamykania drzwi. Przekaźnik 592 służy do kontroli otwierania, natomiast kontroli czasu otwierania, natomiast 589 służy jako impuls otwierający. Mamy jeszcze przekaźnik 582, który powtarza nam listwy czujnikowe. Jeszcze raz spróbujmy otworzyć te drzwi. Ładnie widać, że w ten sposób można skrócić czas otwarcia drzwi, po prostu odwzbudzając przekaźnik 592. On się teraz z powrotem zbudził, bo jest przygotowany do kolejnego zadziałania. Otwórzmy drzwi. Odwróćmy go. Drzwi powinny się znów cofać. A teraz znów otwórzmy i znów zamknijmy. Po zamknięciu się drzwi przekaźnik 592 ponownie przyciąga kotwicę, żeby naładować kondensatory, które kontrolują czas otwarcia, a ten bywa zmienny w zależności, czy ktoś wsiada, czy nie wsiada, czy jest dyspozycja, czy nie ma i tak dalej. Pomyślmy nad ewentualną przyczyną, co może być nie tak w tym obwodzie. Udowodniliśmy już kilka rzeczy. Po pierwsze, drzwi otwierają się po dojeździe do przystanku. Po drugie, drzwi otwierają się na skutek ręcznego zasterowania przekaźnikiem 589, czyli przyczyna nieotwierania na pewno nie leży gdzieś dalej, tylko w obwodzie tegoż przekaźnika, bądź w jakimś obwodzie, który w ten obwód wchodzi. Wyraźniamy tutaj kilka różnych elementów, w tym między innymi zestyk przekaźnika 529. Jest to przekaźnik, który znajdziemy sobie, oj, to nie jest takie łatwe, 529, co za dużo, to nie jest zdrowo, 529 jest tu i przekaźnik ten zawsze wzbudzi się przy dojeździe do jakiegoś przystanku. Zresztą możemy to bez problemu pokazać.
Teraz kabina jest na przedostatnim przystanku, czyli jak sobie damy pozycję tutaj, to przy zwalnianiu przekaźnik ten się wzbudza. Po zatrzymaniu jeszcze chwilę takim zostaje, w międzyczasie już otwierają się drzwi. Tak, i teraz on sobie dopiero odpadł. W międzyczasie drzwi są otwarte. Oczywiście przekaźnik 592 właśnie odpadł i teraz drzwi zaczęły się zamykać. Oczywiście tak, teraz akurat ktoś wezwał dźwig na poprzedni przystanek, więc procedura znów się powtórzy. Przekaźnik ten po chwili, o właśnie, odpada. Nie wiem, czy to było widać, bo jest troszeczkę w cieniu. Tak. I jak drzwi się znów zamkną, czy to jest już? Nie, jeszcze drzwi się nie zamknęły. Być może ktoś nada jakąś dyspozycję, a może tam było już wezwanie wciśnięte. Nie pamiętam teraz. Ale tak, jeżeli jesteśmy teraz na tym przystanku, czyli damy sobie to wezwanie na ten sam przystanek, co się dzieje? Nie dzieje się nic, bo ten przekaźnik wzbudza się podczas zwalniania. Stojący dźwig nie zwalnia, bo stoi. Więc co widzimy? Na tej podstawie łatwo już wywnioskować, że skoro przy zwalnianiu przekaźnik 589 działa, bo drzwi się otwierają, to znaczy, że ten fragment obwodu jest cacy i wszystko co tutaj dalej również, bo inaczej by się nie zamykało. Tutaj oprócz tego możemy znaleźć, tak, tu są jakieś od przycisków, od fotokomórki, od 589, a to jest akurat jego własne podtrzymanie, bo on jest na kondensatorku, także to wszystko sobie działa. Listwy czujnikowe też na razie pomijamy, bo my nie otwieramy go listwami. To, co nas będzie interesować, wezwania szpitalne też sobie pominiemy. Mamy przekaźniki 527U i 527N. Niech ja tylko znajdę odpowiednią stronę. To jest nawet ta strona. To jest akurat grupa dwóch dźwigów, więc jest wszystko zdwojone. Ale łatwo możemy zauważyć, że jeżeli dźwig stoi na odpowiednim przystanku, załóżmy, że mamy dźwig jedynkę, to jest akurat, nie, to jest dwójka, ale patrzmy na jedynkę, schemat jest identyczny. Jeżeli jest jakieś wezwanie na dany przystanek i dźwig na nim stoi i nie wybrał sobie już przeciwnego kierunku, pomijamy wszelkie wezwania szpitalne, bo to nie włączamy ich w tej chwili, no to wzbudza się ten oto przekaźnik. I proszę zobaczyć, on jest odwzbudzany otwieraniem drzwi. Czyli musimy teraz zobaczyć, czy ten przekaźnik zaczyna nam tutaj pracować. 527. Wróć. Nie, dobrze mówię. Tak, 527, czyli impuls zatrzymania. Wzbudzenie się danego przekaźnika 527 powoduje zwalnianie i zatrzymanie, aczkolwiek jeżeli jest tylko jedna dyspozycja, to również odpada wtedy przekaźnik wyboru kierunku i również dźwig zwolni, nawet jeżeli przekaźnik 527 nam nie zadziała, ale muszę go w tej chwili zlokalizować. 527 wygląda, o, jest właśnie tutaj. Proszę spojrzeć, 527N jest wzbudzony. Mamy wzbudzone wezwanie w dół i stoimy na tym przystanku, czyli tu jest OK. Ten przekaźnik, proszę bardzo, jest wzbudzony, więc do tego miejsca powinno dochodzić napięcie. Teraz co mamy dalej? Przekaźnik 702 powinien być odwzbudzony i tak zresztą jest. Powiem więcej. On jest odwzbudzony na stałe, ponieważ widać, że jazda szpitalna jest całkowicie w tym momencie unieruchomiona ze względu na wsadzone tutaj fragmenty przewodów. Tak, w ten sposób można wyłączyć wezwania jazdy szpitalne. Więc możemy założyć, że tam jest kontakt, albo może właśnie na którymś z tych styków kontaktu nie ma. Będziemy to potem sprawdzać. Najpierw sprawdźmy, czy zgadza się stan przekaźników, żeby to przewodziło. Przekaźnik 578 również powinien być odpadnięty.
578 i widzimy, że jest wzbudzony. A to niedobrze. Zobaczymy, co to jest przekaźnik 578. Jest to przekaźnik pełnego obciążenia. I przekaźnik ten jest tutaj w obwodzie właśnie dlatego, że jeżeli kabina jest w pełni obciążona, to nie powinna reagować na wezwanie, otwierać drzwi. Przez to jest tutaj ten zestyk wrzucony. Widać, winda jest oczywiście pusta w tej chwili, ale widocznie z jakiegoś powodu przekaźnik uważa, że jest pełna. I co się teraz stało? Otwierają się drzwi, a przynajmniej tak twierdzą przekaźniki. Wystarczyło dopchnąć przekaźnik 578. Natomiast jego wzbudzenie sugeruje, że całą przyczyną jest być może nieprawidłowo działający czujnik pełnego obciążenia, który już pustą kabinę traktuje jako pełną. Teraz widzimy obwód naszego przekaźnika pełnego obciążenia. Oczywiście te dodatkowe zestyki służą do tego, żeby ten pomiar obciążenia był już po zamknięciu drzwi, a przed ruszeniem. Natomiast na czas jazdy, jeżeli kabina była w pełni obciążona, to przekaźnik ten podtrzymuje swój stan tutaj. Ale nie to nas w tej chwili interesuje, ponieważ jego wzbudzenie się sugeruje tylko jedno, że zamyka się faktycznie ten czujnik, ten kontakt pełnego obciążenia, który waży nam kabinę, a wszystko rozchodzi się o to, by jeżeli w kabinie jest już dużo ludzi, to niepotrzebnie się nie zamykała, ryzykując to, że przystanek będzie niepotrzebny, bo kolejni ludzie się nie zmieszczą. Oczywiście proszę tego absolutnie nie mylić z tym sąsiednim przekaźnikiem 579, który pracuje z drugim czujnikiem nastawionym na trochę większą wagę i jest czujnikiem przeciążenia, czyli już takiej masy kabiny, kiedy nie jedziemy, nie zamykamy drzwi, tylko każemy ludziom opuścić, żeby zmniejszyć trochę masę. Na tą chwilę nie będę jeszcze przynajmniej zaglądał, dlaczego czujnik nie działa. Po prostu odepniemy sobie ten przekaźnik. Można to zrobić na kilka sposobów. Możemy sobie odpiąć któryś z przewodów, ale ponieważ jest to najzwyklejszy przekaźnik, to wystarczy nam zrobić podobny numer, jak to jest z wezwaniami szpitalnymi. Wyłączymy czujnik pełnego obciążenia tym oto fragmentem tektury. Nie jest to takie proste, niestety. Znaczy, nie jest to takie proste, trzymając telefon w jednej ręce i nagrywając ten fakt, ale dobrze. Udało chyba nam się wyłączyć. Tak, w tym momencie dźwig został wezwany, ale na ten moment nic się nie zmieni, bo wcześniej przy dojeździe drzwi otwierał. Złamiemy lekko zasadę i będziemy nagrywać to w pionie, ale chodzi o to, żeby dobrze widzieć stan wszystkich przekaźników i sprawdzimy, czy nasz dźwig pracuje tak jak trzeba. Żeby nie czekać na piętrze, chociaż chyba już nawet jest na górze, idziemy zobaczyć. Kabina stoi za drzwiami, widzimy to po świecących się lampkach. Wezwanie i drzwi bez problemu się otwierają. Śmiało możemy się... Zakładam, że to jest spalona żarówka. Pewności nie ma nigdy. A tutaj jednak... O, nie tak działa. Tylko trzeba mu pomóc.
Jeszcze raz dla pewności. Wezwanie. I działaj. Winda cały czas stoi za drzwiami, więc jeszcze jedna próba. Jednak myślę, że to będzie lepsze. No i drzwi otwiera. Bez problemu. Zakładam, że na drugiej kamerze powinno być ładnie widoczne efekt działania listwy. O właśnie. Ta listwa robi co chce. Działa jakby chciała, nie mogła. Chyba zajmie dyspozycję, to może trochę skróci czas. Ok, tu pracuje. A jak? O właśnie. To komórka daje radę. Jeszcze raz spróbować. Fotokomórka powinna bezpośrednio wzbudzać przekaźnik 589, jak pamiętam, który nadaje impuls otwierania. Żeby było śmieszniejko, fotokomórka jest równolegle z przyciskiem otwierania drzwi. Jeżeli minie jakiś limit czasu, no to już nawet listwa się na nas obraziła. Cały czas z drugiej kamery powinna być widoczna praca przekaźników. Jesteśmy na samej górze. I teraz sobie pojechał na parterek. Tam otworzy drzwi. A my tymczasem wróćmy do maszynowni. Może na krótkiej migawce to będzie widoczne. Piękny stroboskop. Niestety to, co widać na ekranie, ma się nijak do tego, co jest na żywo, jak w dyskotece. Gdzie jest nasz dźwig? Dźwig jest na parterze. Tak więc, o właśnie, mamy dyspozycję bądź wezwanie. Będą otwierać się drzwi. Czy już się otwarły? Odpadnięcie 592 zapoczątkuje ich zamykanie. Nadamy sobie kilka dyspozycji na wszystkie pięterka. Pięknie widoczna w tle dyskoteka, ale chcieliśmy tutaj zajmować się dźwigiem. Impreza będzie później. Silnik Celmy nowszej generacji. Tutaj typowa R5.
koło zdawcze. Gdzieś tam na dachu kabiny pracują, łącznie sobie prawdopodobnie te drzwi. Drzwi zamknięte, można jechać.